I'm passing by seeing this page, please don't forget to share this video. Don't forget to like. Don't forget to subscribe. Don't forget to give the video a thumbs up. Happy Saturday morning. How una dey? I hope say una fine. Good morning and good afternoon. Depend anytime you come pass this video. Woto woto. Na me dey bring am for una. Even I no mind me. So today I bring for una very sad story. Make una forget to follow me. Una no forget to follow me for my page or for my ornament page. I still get am for ornament page. Only say I did this one. Crime. Na I dey talk for here. Na I dey talk for here. Una don hear me? Make una follow me too. So today I bring una Jessica and Luke Richard, American man wey dey base for Liberia. So he dey do, he dey help people, he dey do missionary work. He's nice for the community. He come fall in love. He come fall in love with Jessica. Una dey see so. As he fall in love with Jessica, he get wife o. Him wife still dey do the missionary work, dey help people, humanitarian work, everything. Then he come deceive Jessica with him mama say, with him people say, him wife know say he wan marry am. He with him wife no dey marry again. That him wife don old. Say him wife no fit give am pikin. Say him wife no know. That is, him wife dey aware. He with him wife don already divorce. Only say they dey do the same work. That is number one red flag. Number one red flag. Process na, I come tell Jessica mama, if people say he wan marry Jessica o. They come do all this kind traditional marriage, put money for head. But he don take Jessica, wey una dey see so, with am to his house. He don take am. Jessica come dey for family house. Jessica come get belle. So Jessica come talk say he come miscarry. Now Jessica come tell mama say na this man na reject her something wey he take miscarry. So Jessica come dey with him mama since, come dey very, nobody wey no go vex for that kind thing. Come dey vex, dey paro. Yesterday afternoon, na this thing happen. This Luca come tell Mama Jessica say make Jessica come escort am. Say him dey travel back to America. So after him go come take Jessica. No know say he wan go kpai Jessica o. Come carry Jessica go bush. Na for where he for dey try to cut Jessica, like fowl, him neck. I use that word because of Facebook. Na okada, keke napep wey dey pass come hear. Na him come save, come shout. Luke Richard, he be wan run. They come catch am o. Now he dey for police station. America, he no go again. Na prison, na he for come talk, wo, wo, wo. I pray make Jessica see justice. Na Jessica dey here now, dey talk the story. I no wan put because of photo right or wetin I dey call am. For some people, because I see this thing for Google, for Liberia news now for see am. So I no know whether they will give me strike. So I just only the girl na dey talk so, na the Jessica na dey see. Only say I dey very sorry, I no go dey put the talking. So if you dey find am, if you go Google by yourself, go find am. Na bye bye till next time I will come na way. So make una be very careful. Be very, when you dey follow man, when you don dey see red flag, run for your life. Na one life we get. One life. No say because of na oyibo. I know say poverty dey Africa. Run for your life. Don't forget to share this video. Na bye bye till next time I will come na way.